Obat untuk ayam kampung yang terkena penyakit ngorok CRD bisa berupa antibiotik, baik yang berbahan kimia maupun herbal. Beberapa pilihan obat yang umum digunakan antara lain obat herbal seperti kunyit, jahe, temulawak, bawang putih, dan mengkudu. Kunyit, jahe, temulawak. Bahan-bahan ini memiliki sifat antiinflamasi dan antibakteri yang dapat membantu meredakan gejala ngorok. Bawang putih dikenal memiliki sifat antimikroba dan dapat membantu meningkatkan sistem kekebalan tubuh ayam. Mengkudu. Buah mengkudu dapat diberikan langsung pada ayam atau dicampur dengan pakan. Jeruk nipis. Jeruk nipis juga dapat membantu mengatasi penyakit ngorok pada ayam. Penting untuk diingat bahwa penggunaan obat-obatan, baik kimia maupun herbal, harus dilakukan sesuai dengan dosis dan petunjuk yang tepat.